Ubwansu bw'Omugusii. Manjumari on Ndizi and Onsia so we are making Chavango Korean Sumuru Omogano, Yoko Yakiri Guria Chumatano, Jagging Severi Chamaro, which insisted, no Tokoyan Lava and Vakring in Joe, Banding a Kibaki, knitting a Kibako, Minimo, and if you didn't get a viable vision, the mission Yavo, needed just Samatko, Albusun, Gulliver Qualiania, as Senjera Yavene, open 9 Chekurubono, when says to Chavana Botuko, Kerna Mangadraju Kwana, as it Korekana, Yorino Mogano assisted as a Simaragova Yavoni. You're never going to buy the sense more Yemitanda, Facebook, Tanya and Ndizi TV News Digital, where I sense more YouTube and about Tanya and Ndizi TV News. When you're Chingaki about a tweet at Ndizi TV News, where Karangal Gao and I could come with a same number, yes, skinny, where I went to top and I we come away. One of the Ganda Omogano Nedivaga, Damorin Sinjaraven, and how to tell Bereningo, Katukoba, near Litugaro, you go to no Moswati, and then some of Mogano, Tinta was Swati Mono, again the Litukuranand, very near part, Kovano Moswati, you go to the Muroveri, or you go into a summer of Mogano. Kalipsana, madam, one of the Manjumura Eningo, to my Chakra Abu. Ntarateba ngancheningo ngo akerabuna manne piyamona ubwale wande tire ndokalitikuliala to mirina ya Brighton bakatebye story yana binangatiere samali tangoro kwali simokeiro Osero umubyaro Kisii County Buya sana yoni gotore nali si Osero odeno umubyaro Kisii County lakini umede Kisii County nene madam wana bodena Kisii County anga yumede mugusina bade mbake kenyoroga alia akora nyana wote no ni nyumba ya ngaia aliokorwa lakini ntotebi kurwaralie Kisii County nene niboire pass centro ese sub county ya Nyamache kati nkayendere nyasiongo settlement scheme Buya sana bonegi ubuna bubu yabo musubati medo musubati ere nkabo iborwa nase agajete yakabere watere settlement scheme Buya sana bono rende ngai kwaiborwa gaiga turachakira aria nani no yokare ngore mino waiborwa ambara byaba abuno Omugusii atakira amanye gusoma njumuri otorigirete madam Igondo mwana osita asa abana b'umugaka mesa ko Osero na sena mu Osero abonsi baruro so wiko bwense batonyorire Ona abana ba minto yo momo na akuruka patisa bakerubo uyo kabira kwa akuruka Jason Osero uyo gatata akuruka Richard Osero Noyo kana akuruka Rebecca Nyanja Osero uyo gatana akuruka Hassan Nyanga Osero na incho yo stanguru kwa Alice Osero Noyo saba ali bono male mwara ali nguru kuroda ke Osero Iga bana saba bari nguru buru mugaka Mesa ko Osero na sena mu Osero Buya sana emiaka ya magegabu kabisa alikwebore tu asenseme yo whatever bana ngo agete school rende abana saba na abange mwale akia mbetikanete baga koire school alis Nchekero ngo kina ige na nyorete nga tato minto oralire umuntu nkinete no mongino minto iyo rengoro kwa sena mongino Osero akabwatera n'abantu be community bagankinya Igoto de bena tato mina asirete koromoke kindo moke mbata 2 years emiaka ebere kunyora kwa manyere rende kende aligose kunya tindarura kende lakini amateka rokia matangaro na mochitikore na lengo no gotie na abandi bakorera mbolinga ngimokorera pole sana lakini ndingwa kinete bono kwa bere monto monene bano tuterende na umongino mino utigire bieka ngakirenda ari konya kuba kiano na abandi konya yombara akora school na kimuburio mina abayete school oibono ore mama usibaba asumu rwekeusi ngakia bayete school ngwachete umongino minto na temete sana utolindoro chabanta saba bagima igarenge ko kore biasara byokonye bituma n'ekingende ebindarenge koleta serial board by that time nali tu abate Kisii Kisii gaiga serial board yalinge strong bituma byalengo rusigwa sabare mi byare twaroro nande nkonya alingo boli na bintu bindoira chichiro na daracha keroka igari ne chinde
erinde abamura baminto mbasomete bonsi nkoranga nanche ninche ntabwatie egasi ere ya maana mono tabwati lakini rende rimbwata ningisanegete ng'a neisaine gekwera nkonyara ndi gwefiti nkonyara ndi gwadvice abantu bandi bataito bakona bono skuru kiwajite yo boroso abona taketo chakere na tochie skuru ya boroso kiara bano rende sore na bago na wadere ngo no rebu yake lakini wajite skuru yo boroso ena anserete eskuru ekorokwa Jogo Primary School eyere within Kisii Township by that time yakarukiru Nyakemini Jogo Primary School Nyakemini okay tata so nasome tororo yasaga nkonya but I thank God that I was bright mungaini kware nkanyora chi point 26 out of 36 ekibone class kia gatana kabere ko ikine class kia gatana kabere igono kwacha ke skuru yo process skuru yo Jogo ige mwaga nyiruge Nyakemini Nyakemini by that time nyo ningi akaruge Nyakemini kage ihabu no understand lakini ni Jogo Nyakemini ndo nyora baga kabato dei kono kerna nyora 26 points out of 36 serikali ikanangilia Tukereli Girls High School but by that time my brother manene naringe university no yo kabere na college ya lingi no yo gatatu na aringe Capsopon High School so umong no yo moko maintain abantu bonsi yaringe gasienko so akandi quest agante binoroche no musiko no molito mbanje koire a public school Takwira kireri bono. Tangira kireri. Igama te mwamu akorde CP na kolete. Nunyoro mwaka umete aba basubat 1991. 1981. Umete no ndi tingo bole di mwaka kibere basubat imanye tu kwana miaka ya ufu. Ngo bisatole gakare tutaito twiro kaba kariyoka. Ngo bisamole. Bono mwibuli okori kwestina takwira kireri akoire a public school. Bono singicha basani baito bare nkombolia aje na iwaite te byamanga school kukoire tunkabateja my mom is unable. So ne public school nkagenda. But before ndara join that public school ere osoboli moboite je korokwa kurangi BH ya kwere school ya ngabon atagete ko ngirororo sari bitoki be abolire keko na bo understand the position yali so ngamateria korangira mission na bara understand banyuna naki baigwebiriro bino rende mam tukaimuka nere moja kwa moja nimogetie sleep yane tukagenda mpaka St. Mary's Nyamagwa Girls egiere within gare area so neri rubali rya kereri ekero na igetororo twanyole to mwalimu okoro kwa sakari ne debut yore ngoro kwa kebiro sakari bakatowera kambuya bakambode young girl inkitura ba assist no mongina I was resembling my mom. So that debut, Mr. Kebiro made jokes at Cambodia. Kumbe this it is a photocopy of the same. Inkamwatevisa, you can have a look on that. Akatowera kama akatoira obisiyaye. Akamboli problem ki mama akakira ndigereti maybe she was stressed as to why na mwere mpaka school yandi sias no money. Akarwaro Kamatebie narangire tu Tukereli Girls High School. This is the research sinanyolete. But my mom now had difficulties in paying the school fees. I've come for assistance. I'd been hearing about Nyamagwa Girls, and I know it is a mission school. I need assistance, please. Kinabongo colleagues na sinyone kidomo na bintu binde mwambalire school fees. Walimu yakandigereriga agateba okay. You passed well, you are among the top, but now, take time. You can, tukalete rwecha ororo. Mama kakana tali konyo, njenga bwata nkanywa geko gara tindo chinga problem nera ororo ndikina chiriko esukuru. Ya ukanywe chai. Nkanywe chai mama atanyweti. So, akaigo this debut akaenda somo teacher. Pakakwana agacha agantebya genda guchekera ikwirenderia after na kolire chai konyo so ngagenda service iyo
atondere tukuchi that head teacher akatwandra boronge akambuli nchino mwana ukalinga akambuli ngakigwa akole tukamane cheke kara nyoy mwakole tanini mororo most the last bones of this system ngakigwa akole tukamane chogaita matemu aya on the way I was responding ni kama aliona machua ne qualifications tina watu kueleza agatebyo mongino minto umongina no chikonyora nywane chiribu isano oraleta mini wa twadi minitio mwana bono buna itetega nande lirube twanyondire na takire ko ngende ne school enene bono yito nenke but we can accommodate mini wa ilia ikwaleta kirioko okonyora Preto minto I was very happy I didn't even wait nganya inki kosenko gutole lirube kosengaki Njenka bono I should stand and go. Mama kawatevinga na bonko moko nga just a week. Kera bana bandi bakulipoti alipoti na barabo. Bono utaragendera ingiye mbora mukobo kwa bwate ogatena mwende mbake school ya Nyamau. Ekaronde primary I was a prefect from standard 5 to standard 6. Standard 7 nka give up kusuti nyole time jogo soma. Oyonde was given it to be a prefect, but abana mbalenge wanche na renko ba Andrew Buronge una umuntu omonene maybe I had leadership qualities I didn't know bono umwalimu natweteri rube bona sendi Melsi Nyamawa bono akatwali rube tinganye tinyole mama togendelera hapo na rutunga bono ya I should run ntebi my brothers that have got a chance at Nyamawa girls Ukaromo ginango konyolia ragante baba si tuende pole pole kama taima migaki aya by that time ndio abate basi to wetera so we took a shortcut tukaitera igari kego chiteni nyarengo so we reached home ngata my brother yorengo manana iwe kiabere akatebaga ki Alice aki you are not considered it mama has a very big pattern but you are not taking in Again, don't ask my brother na matabe nchino mwana bya community. Abantu bale community ga they understand how we stay. They should assist us. Tokakira at the end of the day mama na baide to boli ne chingende akaira dala cha kaoni. So I reported to Nyamira girls like another students. Okobono wajiri Nyamagwa. Girasgia form 1. That was 1982. 1982. Ingekuwa angerete burangi PG school walende kwa roje na to jigo a community ebinte bingo proido ni minte bantu I'm telling my story tianga nteba abantu bali batulugere tisikali bali masabiki ya Ndizi TV mbate binga a community at times abana bako ba influenced the way it is abana bali bagenda bune community so nchebone stay na kinete town I never adapted the life at the locality ono konyora abantu balenga aitro konyoro montale nyole para so I never wanted to be una bana nduka bwe day school o changa so I would be just moving around na abantu na being aitro so ekona verta Nyamagwa form 1 ngapa kuja sana I was always reading form 2 I was given a position of a games captain form 2 a games captain of the school I was good in athletics asoko minyoka so wako mupira kera kama at least abantu bande protein mitumbari bako ba talented in a way so nabona alingo kora kugwa kiburonge status cyane na games I was good nkameke Nyamagwa girls to be recognized in athletics and sports at large Igo kaenda Nyamagwa ukasoma nande ukaenda kwenye school ya manyikanda sense yuko Nyanza I was even taken to Kisumu Koikororo arafu tukamana gutike Ruororo by that time Kisumu was from Kisumu then we were to go to Nairobi for nationals so abalimu bakaranga potential to the school
nyone school fees they were not portaling very much karaba ko seri abandi. Diyan ko bakonyora sise majini. Diba ko seri abandi so I was to be left behind. Nate bunga mamu mina charity fees. Tumana mangananga we were about here ba iseke babe twari nkorukorwa the same location. Mangana bana ngo tumana injinati karaga iga. There was a certain teacher ulingo to somero ngoro ko rinda sembush. Ulingo mosongo ko Canada. That teacher alingo to some physics. Wona according to the performance yayi. Akanganja mono. Akaswa kungatani the fees. Part of the fees was catered rinda sembush. Tukakura form 4. I managed to get to division 3 of 36 points. Ukakura form 4 bon? Yes. Atakura bwadira abu tujikonde bana kuwa kore the form 4 kurwa skuru ya nyamagwa. Onjo muri nigotore na Alice Osero ko twero Omogano ya tutenga kirende aibure tu ase family abana batano. Babere isena basite kabwate myaka ebere na twerere kidi mongiro mwabaga kromoki kwena kibuna nkosoma bali mpaka asaigire ngore natura sentunire ya kabiri togenda no Omogano ye asomuru Omogano ne toto machuko tobwati ene Ndizi TV wansu kwa Gusii. Ndizi TV uwenso Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora Osero gonko Gusii niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Spexels Opticians abubale se clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu Gusii. Mano manjumori Ndizi TV kanonde toto bwati asomuru Omogano ne di tukare na watena dingo to na Alice Osero yoto erera sentune tangani ngakia kinede akebure tue ngakia chira skuru wano ikira se skuru ye secondary ko ase skuru ya St Mary's eyere St Mary's nyamagwa bono ngokora kare kirasi ye 12 korwa se skuru eyo na de ononyoro bokonyi no ya renge style getengongu lakini ononyoro bokonyi bo gukora amatemo ati gatutenga kia korte na gaja sugete gochibosio asentundende ya kabere edisibano wakore skuru abo ngokora kara amatemo a form 4
Ngwatine konya wasiri konya kora. Orochi muntu na gukonyete mpaka gukora matemwa. Ngakora matemwa ayo. Nkanyora division 3 of 36 points. Division 3. Ini ngaki ya mayo ma divisions mwa gatwali. Ibo no nyore ndere na lenge ko banga mpimbwate. Ebi binandero. One kero na kora koruga abu. Kuijoli tu alenge nganya gutaite kwenda dipa that time twate form 5 form 6. So I was like that I was called to Kereli Girls High School. Na rangire tibono to go for form 1. Na no Kereli bono for my form 5 and 6. Na chetororo. One iga bono tinche dikonyora bakonyi buya no lebi na lenge ko baba on and off. Ngamane chikonyora e principal yemo ne subsidy alibere. Nkarororo nkaira na nkabono. Wasomete 5 and 6. Yes. Lakini wasomera neno bororo rende boke. Bororo lakini nende na manage konyora ekinanyolete. So I didn't proceed to university. So my mom took me to a college. Ya secretarial. By that time ngachoinia a college yarenge famous in Kisii. Yarenge bwate Gusii Institute of Technology. Yarenge College Commercial College. Ngamanage gukora secretarial. Ngakora shorthand. Business English. Office practice. Commerce. I qualified to be a secretary. Miaka ningekuwa beta bwase osomera mwana secretary. Ngakora stage yani intanga ne ya kabiri. Alafu ngagenda bono wa advance under office management. Kero na kolete koruga abu ngagenda bono kabe employed by omo advocate. Employed by omo advocate. Yes. OBCI. OBCI. Omo advocate yina bona kolete for 2 years. Before I joined Kisii Court as a court assessor on murder cases. Bono wakiri ya kwete mirimo taraisi wakiri balenga bange akiota mukwana iga kose gwataite kumukwana Alice. Ya tingo moja timu kwana. Kiara no kwete mirimo. Lenge koro kwa kerario marwa. Obviously ayo yarenge station that all Sansora. Building. Second floor. Hali koro kwa kose ngoro kwale. Sina ali koro kwate. Nkoro kwale. Akoro kwa. By that time nywere ro change that I don't know. No man. Yes. Abana kolete nere for 2 years. The working condition was conducive. Nkagain a lot. Nkamana gutanga nkagenda nkayu court neta gitaba ndo bakoro ku court assessors under murder cases. So this court assessors. Yes. Meta ndo mari sigari mna injini di medina court assessor nge dogiege mete bana waje kitam jiji utumikazi. Yes, na bango panwa abandi bamanyenga ngasiki naliko kora court ni by that time. Bone yere 1992. 1992. Yes. Bande konyambara iburwa. Bande konyambara iburwa. Kana apply. Ntuarangere tugo chiororo. Interview muchacho ringo gotokolia na bantu bande babere. So I was among the people who was shortlisted to be court assessor in court. By that time in between 32 years. 32 years. And I was the youngest court assessor in murder cases. Iga na kole toro ko 1992 up to 2008 in the court assessor through 30 position na etu na Kisii Court. I managed to kuagachana ne chinyomba isano korwa ebitoki biri balenge kongakana nande narengo korega asiengiya chicha chimone kero charengo kulilai on the findings into tuarengo na court assessor. We were about 7 court assessors. Isina lenge nchobye ko musubati. Musubati na ibye kwa nchobye kana lengo court assessor. But what the role the court assessor nki court assessor ne linga ekero monto accused ale through court ni momojo yo mochiri eta omanyire ngana itete guseta itete abantu abana bakocha batebye chache karabaligete genteke karabagende to kwanirana ngakimwarora
etwere nkuwa hand in hand na nechi church na bago kweresa video accused yagendete kono gukwana iga in most cases tia accused nkonyora chari ngabandi bagete bakuba represent so na inchera nkobero na tegerera lakini njabone na ngoteka a step a mile nagenda to the location where the accused aruete mashinani yari yes bono nabona alenge kogenda na inikwaya omuntu yore tukoti wakorobotukireni na korobotuki omuntu yore tukotini amaene na akolete instant yiyi na ntindi kuboli open liga nabonda agende maybe ogwekora muna maybe ngotara kwalenge ngikwalenge gokora kende kwa boli nganyale bona nara on the process y'omuntu ogotebinyare betayo kaiga na kolete na iteto muntu na kegambira agakari go simprison agakari so I used to go to the ground ekonkora byabeire bikongo nabakwenda to the area chief after na ini kwaire nga the position of the area chief omaita na bora nyore onyore gusendera the chief tawo te kiria information nga uyo na itete so nabokora manyanga uyo ni ngose ne chibweye kwage the right information nabona arenge gocha namala kulika my findings kiri cha kolete kwerende na nyorire ground by that time on murder cases we were being paid we no go sit esekinekemo by that day you can be paid 1,000 but if you have got 2 cases you can be paid 2,000 so our church baka understand my findings tiana chiarenge na renge koleta na likainse a ruling yana ngakina chiete ground ngakina nyorete this is the position of this person na rinko nyora abane mbali bako ngaine maybe no boli mabako buna umuntu obekero nga naitete ataitete na reta na lete kwerende bono litio liete accused yago cha koti na bwato mu advocate yoya simbuli omuchachi ngotwara alenge kwa bolia maswali the accused bono konyora nale gutenena nyore kina ninchenda arokete tie kina keli na bolia eke chitariki chinechi ngwa kolete iga so abandi kwanyora bagwita bayi gekugera bono kumubuli teturu maybe usinyinga y'umuntu yakoraki nga yakeroche iga on the process bono churches were getting easier time go do their judgment bono at least na lenge cover given nevinge singincho ni kama wali understand pin konyona akolira somo advocate known ngingoko gokora so I was given nevinge na te go to the ground na ubona balenge kera understand tinga ngo baletera ande information yendonge baba contevia you go to the ground na ndibona nevinge na lenge kwa una te go to the ground you get us the findings on the processing kegendereria na batebia nga ninga gachete chinyomba turu asibone dura ne mega siniri kwarenge secretary yase umuwakili erengo kwarenge bintu bitoki bike ose kwara frontier za kwara koregazi kwara konya no ncheni nganchete ko konya ngo chande gabwe so konya ekarna so etororo by that time na rule college so akangira na attachment I was eager to run a lot kerata kitoko genda 14 ngomobolia there's nothing ingokora kaiga there was a support net yolengororo will you mind ngenda ndole buna inkikekendete 14 agantebi you are going to act as a secretary and a court clerk so for the 2 positions through chigona I'm just under frontiering akamana kororo agantebi kirike gotoka ndio napatiwa so I never bought that because I wanted to run nkana kwenda kotini kamanyikana nkonga kana nale nkonga kana buya I remember one time we kana rwale think about meet at the Hema hospital that advocate took care of the hospital bill nanda kanga kana the matukaru office so he was a nice man tingo mopremo nande na mega tinga manye binte binge na come he mentored you nande bono turu buna nalinga ko kolega siana abantu bali kumanya audio recording na bongo kara mangana ekaro minutes ngoteki abantu bago take minutes yase meeting I can take audio so ngaso kumanya mede midobiro kwana ubinde biko majiko ko audio na ndibana ndo be media to my audio no ko record
audio ineli alisumilete okorika in short in short na naona nikolika in shorthand bona ajo tasome gente kimuna bona ngisa ukolika na bota asome pati umuntu akoleta shorthand kana understanding anki umuntu yalika na bokoli utokolika mangana itokolika sinomo na wera take 10 pages but the shorthand I take only 1 page as a page come on kwanya page yes na kusoma kende bona ninje na understanding ana like gente abatu bagati abange bagasaba gutwara interest kuntuma Ondoteva, when you are free over the weekend, just come and assist me, you write this and that. Umwadi wakati na teva, kera jumarwa, akaikabana sako nyoro kera dienga, plenty, eko drone like this, na ngwandro alinge accident cases mono sana. So akantebyo kwandro iga wakora, ne demand notice eko likuga. So, inkamanye binte binge. Nyorene kero na ile tukoti na sakota asesa hakukuwa na chali ati most of my time sikuangi kwa ofisi yake still he was paying me so nkagendelea pinge kota asesa ngakora 2008 ekero na iunga bono amangana court process service abeirororo I applied through the assistance of the Kisii court chachi olengo kuwambirianga yes nero ngete recommendation no muadi bagati oyo ngate bakerayo marwa bakandi commending at they know me and they know the nature of the work I do so nga apply to judiciary ya Kenya I was shortlisted for the interview ngagenda interview asigero kibon a court process now the current work I'm doing the court process yes ne ki yoro de ningi gyara wane yume dantu barbata maidi a court process ne dio kwa amasakara kurwe court kwa irero monto o le supposed was staki so stakiri gocha kotini obwate kinoro ndo debe na ngo dana ngo kordale samas one ke Gusii na kitokora kachi samas samas na ande gasiane na bo konyora ko bwate kina ole somewhere onte bingalis no ndolere position ekine kintale ngororo ngakikere na bonko ko kwanya nkoligereri igari sitora gendra boss igono wanjeire ne kigambiro judiciary goba gukora bukaririyo ningancheire ne kigambiro the racist and authorized what racist one sure racist and authorized tari kigambiro byukango kolera buna bone ganyewe ne kigambiro byukango kolera ingo kolera under the 47 counties SH court chire lero nabakonyora mbwate egento gya kotini gaiga Kisii ebya Ogembo Keroka Kirigolis but most rio konyoranga esenge njombwate chigastinde ngokolerani okonyora instituted under the southwestern region but irende karabia kongire at times indoro konyora ngogenda mpaka nyore Nairobi Mombasa for services ngokwa gente kujuko sabu yorende omomochua toteno ojuko sabu mondoli otakire ko chipati ne chinyenge chirakoe buna bono mwadi bagati na barakoe ekoti na berakoe yo kenyene accused na berakoe etagete ko reply to ebinto biria omosoeri amokolire ki amosabiri ko so omosoeri na barakoire ro muntu yo kolire ki nyoena ena bora ngenyo ko bwate kende ngangirire muntu getege ko gera bono nchamure system by the government na bonko genda ndike returninga Triton nange genteke ngende sabu Moses Samoya abwate edeni yaye on the process ikarna musabiri na bongo chandike exactly uno lyakora elinde nyago gochikoswa mwandi bagati gochikotwara na bakulira on my findings tete ndura bwatera abo abantu kwera nangira borante na injebono ni sabwe metu nongoze turaenda zo mudu bogage oje konde ndege on tutura amra stand kwetera se umuruburu mugano no mwanju muri kuno kwetene gotore na alisi osera kare gotwera kabisa iguru mugano ebono obeire court process saba yani uri okora deresa masia so munubeke Gusii batana na sama oirwe samas bueno tora tete na atete bebo kora diobu enero ndisti bebo nsumo sito macho tubwadia yanda utubwadia na sentunende atoto kwera na tore
ya bu television ya Ndizi TV bono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio bwikere abaligeri ya Kurochi County sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montage to bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'Omogusii. Ndizi TV na to wakirambia mara karonda ko basi TV yao anene karoli tu muroberu muganone karoli tukurera utori na alisi Osero awatwera ali ntangani atwera te gori ukina kwae ya kabere bono chire working experience na korere meremo poni gani ga gendete ko ba court process aba asado de Kisii County chite meronke ne na isano ibere ande to te bono nande na durana sentune ya to te bina bara authorize di honchening o monte sama sininge metsera yara turaja kirabu wadera ne court process ninjeninge o monte ose gananje nganjerune kigambero nense yake Bona yo chiko ko mitusere ngani sama sio komo mitusere na bako yugo sama sieri airu ko tini akoteba monto nde tatimo manyeti na nde talire ko organize ta konyoro mwade bugati atebenga bali muyende njasabe tikira yantikiane so that one will not be recognized ebe nganalis mokeiro Osero sabiti sama sieye alis nimbwate bawa na authority ase county ya Kisii barenga murabe moetani we are around 7 Kisii county na Nyamira ase Kisii yo Kisii Nyamira we are around 7 murabe 7 mo kero ko iro monto kwa koro mo rende orisivu rende ose na gima ende kinita ko manyamano no mwanju mo risikali nya kwebole rende na emoli ngwa kwole abantu bande mbale ndatebe it because of ignorance go say lack of knowledge ekero wachire kumusabe sama nsiro sene ya order gusena kende gions bagoteba bali ko receive
Nchebo no buna lirito so mbili na ndenko ora irutori chi workshop watebunge kero monto akakora iga isimbiri okore kwirende na bonko bekera nyone mesa iguru alenge nyetige gabo gose morutere nyone insa bukokora nganale nuisance na bukuruta nyone insa yo olimere ko bwao lakini nende kero ko ngendo kuchikueresa ngakwerera bono obeke ngento kerie se file omuchachi achikorigere gose magistrate achikorirae ese affidavit yeye erinda mana ko give a ruling ose judgment inyole tari siveti igoko teba buna kero go igitororo ngaki kwa monyorete ngaki a responded yusaire ngagwa igitororo kweresa rende baka magistrate yeri ya understanding omuntu yamanya nachita agasabu naande gwetere ebintu ibono ingongo swe affidavit affidavit yengo swe ngoteba ebi byonsi ibira byekagali na sign yabe kwese file kusudi bono nebanga n'abantu bari individuals babwate ekineke chachi takogendera kurwese ekineke agendere bosio nyole affidavit yanete yese file so I'm an important person in the judiciary nigo na no bwengenjo nyore ne match neba ngono mwandi wakitwa 30 case nyoro ngeta summon stinda abeke se file motebi nga yose na sabeti ko titeko genderera yaya bona kero kwara ko rimirime totebe o secretary ronjari ngira isi yake yende yo kwenda kotegerera kora koro bujunguzi iri kono kwanyiroka meta malita ye koti ekota sesa oni mada cases ne koti processava mondaro range ako yaga chuguna ya sana because of the ups and downs to ko inika it has a challenge gora tebango iberisa toiga bono buna tebi nganko gando do chikomanya buna bono especially someone you have been given you have been given only the contact ya umuntu oyo tomanyetia sagotoka otoye namba yae no bwate nandi nabura toikana ngoyo gotomero gotebyo chikumusaberi muri kogenda nere so you have to do your investigations omuntu oyo yago describe riboronge ngakiere ngakiakororokana you have to use your common sense and then your due intelligence kumanyanga omuntu yakari kuchikumusaba abantu bani bali kwenda kuchikusaba they are very hostile okogenda ogotumia your intelligence erere high na kyokorera nga we are almost like police officers yakara gocha kukubwata rasi mara amanyango omuntu oyo ngakiale nakolete genteke bono na intwe karato kwenda gusafu etokogenda orobo otagete kumanyanga omuntu yamaina na royo nande kana amonyorire ngakingo kora na tebi ngana rosta nawe ngakingo kora musafu tangam igo bono rasi motumie a language erororo I thank God that my late mother nangirete ekosiende ntagotebia about public relations nangirete bono ni nabonko nyara kolirete nabantu no iche kolera fu nawe I know how to go ngando madenurando Brighton yes biasan barasi umurubiri muganone na nonyore na hari kwa itiri ngendukero oteba so mabwa wikaboni guys amangana na makon ina boto dia kemona hai kigero kyo tingo kieba muna bono challenges iyo kubaka sakota assessment akoti process saba na itere challenges chons chinyinge especially buna babono to kana barabuye abangi they don't understand that I'm a secretary you can invite me Breton just to come and take minutes for me bono they don't understand which courses I have abande bako wenda mwamo I've done this and that unabone bintejo ko ngamada cases na kolete I know how to assess into buna kere ninda appointed yes community based organization within Kisii esinde buna advisor na human resource na ndekila kintago tebia abasongo bangirete a course about social work abasongo boka bangakanirete fees I didn't pay even a shilling so ekaba inkaraimuna bakanyoro kinga kyogodiri nabantaba bona mangana jaba bora kane chintakana nabatakano ekana abanyoli buna koti galia nabangutaka abandi barumete bakoba maybe I don't know ba okonyora basumbugite inawe kwanyora umuntu osoire kolera ngoikanda ange sana no madeno kubando yes na buli madam take it easy nkigia kolia na bonko muikange na mubolia teba na batoko gokonya kwa bakonya
asande nare nkubakonya asande kerondo ching'ekene konga I will not be able to assist nkubaira asaba advocate buna bono advocate Gideon Nyambati nkurandurale some of the matters yababoraka ekana nyolire ng'aga iga kiaikirese ebinde buna ebyora advice omonto binyarikane tindi konyara igo nkomoireraga na matebyo no muboraka oyo nentakana so advice so konyara advocate Gideon nabago take over obakonya nande ko tonde dalisi ikintu gerekero kibuna halisi onyorete buna talinje tankebet gerike buna bono coaching jabete at a position bakolete rufegi titles Kisii Court, I'm talking of Kisii Court balete rufegi titles alafu bono abantu baje be pretending they are the owners of the titles at the end of the day kare accused ya rule ime odio chobwe pretending title ne yayo disappear bone kara koligigwa taiyo bagacha introducing at there is a verification of titles na pay slips na rogi books so ninganchete sana gokonya ebintu bano bune bya at times okonyara gose title ya rule gose nsiaya gose Mombasa gose ngwape omo oyo chire buna nere swali tyo gotenenere accused na bago facilitate transport na lunch omuntu agendo chikorale title yinga nchenu iniere ilindo omuntu oyo mana gokoraki mana ko gokwara konyina sensembe yes nkokonya ande sana nebintu binde kero nkonyora gose omuntu akwagiweke nkiraba iga as a court officer now who is part of the judiciary obwenete buna bono advocate court process server actionnaire those are the court officers so they have got the mandate to sing a court mbuyeko ekwandura chikiraya isiko gaiga nana bakumanya nga court gaiga ya step ahead so even buna advocate ngotwara bale pa bench kwenda bale bakwana bate church ne magistrate ekeneke nkebwena to koraiga so they work as a team igona nchingo konya nda sinkonyara bono asaba nsemeria bo wakiri ngotwara bale namba gete okumana mu wakiri onchenuine kero togorana bara bantu bakwiruka chinkondi ose bagutaka kwiruka mutera banyoro muntu kwiruka Kisii ntobwati inkondi ga ntobwati kya sinare jiro akiri bona buna anga kyomontara akora manyina bono ne genuine court process aba abandi nakieke nakiko chimbu ya Brighton kwanda tarero nkwane abantu bamanye who I am kinda kore mana genuine ole kya tobwati tag ko certificate certificate in the given by the judiciary of Kenya issued by the Supreme Court of Kenya a chair ready assigned it the secretary ego show omuntu oyo nabwate power and authority yoga exercise chi guru chiaje osabwerwa judiciary ne public bono inche nabo konde terega singo konye judiciary nabe konge yayenye konye chibengi nabo chikongamba konye yani all sorts of like bona I'm just like a public servant igono ire bintu bikoro kina ne court process bya sana nande in most cases ndarago kira ndarago na chasinini gwokonyore bintu ebingine bye government bono abantu bamanyire ngali smokeiro Osero narorro I think igasi na koleta yamada cases nero yangati bataisete bono I do get ambangana verification of titles log books and whatever from different courts within the 47 counties so namonko genda in a court I'm recognized I can do my work the way it is supposed to be done. Wesan wa vision ya wa mission ya wakore masomo gose bado still ni bono kabuna ngende taiga ningende tokora criminology I want to go criminology yes bono criminology bo joiralisi bono abantu mbare bakole tukotin baba accused abande nguchikora akora ubo tukibwana sinini unabone kinangere ko ruseita libo basi cyarete tu umuntu yo akaba charged ebintu bire isiko kero romostege chichigeito in fact bo maene botale ngor pati umuntu ini gasibire maisha ago siberwe gento geta iyo so I felt that I should get equerende equals study agende mondo ne criminal gose yes nande bone kere kuchiko ikango ngo graduate ni gonta getenche ko so amangana human rights tinta getimangana nga gosenga kiga nche intagete ko chuko represent abantu especially una baraka bakunyanyaswa ne chintakana na muntu onde
okoboriwo oboene bugaye na tene na sali Besana bono akaduri tujigo kora alisi ngekiora de umano munyaroke kiara andu marbatana ayo umano munyaroka na tande sukuru ningi chiko soka una bono wasomete umano munyaroko jengo konyore gokonyora abantu ngekiora advice yawe cha umano munyaroka asomi gose bono tiga aikenyoro chom advice yana ndatebie abana abanyaroka na ndegende kutia saba abaivoli kwa chumura tiga tosomia abana chinyaruka mono bali bakoyiginonga ne chinyaruka ngango chokogenda bali chinso I will not benefit anything ni kama awachachua omwane nyaruka kera kwa masomire kwa somire se community especially abantu bago chabuna kera kwenda Nairobi nkonyora abantu bari stranded in the way abande bali ntamanyete lakini because abo got that heart nande nkonyora ayina aitetenga mana weke singi geteiga okonyora umuntu ari stranded na mubolie ngikia ko berege kongo umuntu kera ntebiri iba amata position yo assist I simply take over na assist igo bana banyaruka basomi abana nyaruka abana banyaruka bagende school nande basomi go nande dera abana chinyaruka kera bali chi office they do the right work mbali bantu bali bakogenda bogika buna abana abamura ari sibono twari mejisa yedo jeri medena na bumede abanyaro somo wako na baraja riguri mu rubiri yatena aye kwa mwebete no bwate family asi second year mwe family nimbwate inyomiro no mugako yomo na abana mbwate batatu ne community bera ororo esi menyeterende menyete kenyoro kya Nyambera bono eye ufanize stoko korere gasi yeito yebuna bono igatwa mwambwatire se media eye ne chirani yale next goche sinde ingi nduki karibu anjete hobby yaonererie igo nganchete gosoma pipe mono na ndi nganchete gotegerera to music amatera yeke Kristo ninganchete go feast abarwire nyagitari ninganchete gutarera ababura kane chintakana na kubasemya nga na kubaho moyo inga kerike babwate bono iga na inche step yina eterete but now I am a person osembo abo mwere akororigirite kamera embro biwe akororigirite gukora asomurubiro umwana igongo tebanga Ndizi TV nero ne TV enguya amasabiki sorora mange toye support esto konyara tuageniri ebintu ebingo koro Ndizi TV buna incheraro tinga kali korara amatera bakobeka botuko igongo ligereri igo mpaka nacha kweba nande ngo basabira nyasaba konye abalende abainwe nande ababone ne ando sisimogochi Kuyasana mwanju muri Ndizi TV twa wakirembye muri kwereri bayabane kurigiri umugano umurubiri umwana one ko twarenge na Alice Osero otwerere umwana we ngakia kinete nande cha musingi otebire umwana munyeruka tigasomiwe kunera somete bono roje abwate emirima okora ni code process abana ndo totebiringe minute yokara koretere salmon nabo gwanjirana na lende nere ngokorale mirimo igo mwanju na wakirembye muri kwa lenge ime ya Ndizi TV nero once more anasomurubiri bomugano na producer jana chonse ko chakirambye mano kero twene kiribuna murubiri go chira senjera yabe na simaro yaboniga una botamberiane Brighton Makoli